King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kapayapan at lugud ning Dios manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Magrasyang abak pu kekayu ngan. Magrasyang abak mu naman pu. Kaniting kapat a Domingo ning pangasubling mebie, ausan taya pu ining Good Shepherd Sunday, ing Domingo ning Mayap a Pastul. Nya pu, umpisan taya iting kapagmasusyan mu naman, king mipnung katahimikan. Manyawad tamu pa bang pakalulu at lunus king Dios, ban patawaran no ring kekatamung kasalanan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam, Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Gloria, gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria in excelsis Deo. Domine Deus, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui sedes ad dexteram Patris, suscipe deprecationem nostram. Gloria, gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria in excelsis Deo. Tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. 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 Gloria, gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, tairan mu kami king maligayang kakarinan a pagarian ning ligaya mu, ban ing malukang kawan mu, akua nang miras kang Kristo, a panibatan ning tetagan ring pastol mi. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. King aldo ning Pentekoste, i Pedro tinalakad ya, kambe ring 11 a apostol at nganang migsalitang masikan karing tau. Ding sablang memalen ning Israel, sukat dang abalu king masalang tutu, king iting Jesus ing pinaku yu king krus, ya ing gewa nang Ginu at Kristo ning Dios. Inyang dimdam ding tau iti, meligalig la pilubluban, at ngara kang Pedro at karing aliwang apostol, "Nanu ing sukat ming daptan, kapatad?" Pekibat nang Pedro karela, "Painggulut ko karing kekong kasalanan ing balang metung kekayu, at pabinyag kayu king lagyu nang Jesucristo, balang mangapatawaran ding kekong kasalanan, at tanggapan ye ing Espiritu Santo, ing kalam ning Dios. Uling ing pengaku ning Dios para kekayu ya, at para karing kekong anak, at para karing sablang atyu king marayu, ding sablang ausan nang lumapit keya ning Ginu tang Dios." Migsalita ya pang malambat karela i Pedro king kapamilatan ding meyaliwang pamagmatulid, at nganang menabluk karela, "Iligtas yu ing kekong sarili king parusang daratang karing marok a lahi." Ding keraklan karela meniwala la king keyang aral, at tinggap da ing keyang sinabi at pepabinyag la. Kanita mu ring aldo ita, angga lang 3,000 katau ring miragdag king kabilangan da. Ing amanu ning Ginu. Dalit a pakibat. Ika ing pastul, aku ing tupa, nanu mang kailangan ku, kanaku yang babie mu. Ikanta taya pu. Ika ing pastul, aku ing tupa, nanu mang kailangan ku, kanaku yang babie mu. Ika ing pastul, aku ing tupa, nanu mang kailangan ku, kanaku yang babie mu. King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan, at king makapasnga danuman, karin na ku daralan. Ika ing pastul, aku ing tupa, nanu mang kailangan ku, kanaku yang babie mu. Dirinan na kung bayung sikanan, tatayran na ku king dalan ning katuliran, antimo ing kayang pengaku. Ika ing pastul, aku ing tupa, nanumang kailangan ku, kanaku yang babie mu. Agyang king libis a mapanganib, karin ku dumalan, e ku nu manubalang, uling ika ing kanakung kayabe. Ing pamarug mu't tukud, ilang babie sikanan lub. Ika ing pastul, aku ing tupa, nanumang kailangan ku, kanaku yang babie mu. Misasadya yang pamangan king kakung arapan, king mistulang akakit ding kanakung kalaban. Tutugtugan neng laru ing buntuk ku, tula ku e makanyan-kanyan. Ika ing pastul, aku ing tupa, nanumang kailangan ku, kanaku yang babie mu. Pawang ing kayapan at lugud, ilang mantabe kanaku kabang mabie. At king bale ning Ginu manuknangan ku, king kapilan pa man. Ika ing pastul, aku ing tupa, nanumang kailangan ku, kanaku yang babie mu. Ika ing pastul, aku ing tupa, nanumang kailangan ku, kanaku yang babie mu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Nung biasa kong mibata king kasakitan a miraras kekayu, agyang potang darapat kong mayap, bendisyunan na kayu ning Dios para kaniti. Iti ya ing sangkan nung bakit inaus na ko ning Dios, uling i Kristo mismu dinalan yang kasakitan para kekayu, at likwanan na kong alimbawa, ban kanita tuki ko king bakas nang delanan. E ya dinapat nanumang pamikasala, alang metung mang kalaraman a merandam karing labi na. E ya minablas kalibakan inyang libakan de, e na inisip ing ganti ya inyang pepasakitan de, nune peniwala na ing sarili na king Dios, ing ukum a makatuliran. Dela na la king katawan nang Kristo ring kasalanan tamu, kanitang pinaku re king krus, ban kanita itamu mate tana king kasalanan, at mie tamu king katuliran. King kapamilatan da ring sugat a tinggap na, kinayap kayu. Mengari kong tupang melili, dapot ngeni migbalik na ko king pastul at talaingat da ring kekong kaladua. Ing amanu ning Ginu. Aku ing mayap a pastul, ngana ning Ginu, balu ko ring kanaku, at ding kanaku, balu ra ku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing lulub king kural da ring tupa, a e daralan king pasbul nune king aliwang paralan, ing taung ita mapanako ya at tulisan. Dapot ing lulub king pasbul, ya ing pastul da ring tupa, ya ing bubuklatanan na ning bante pasbul. Pakiramdaman da ring tupa ing siwala na, kabang ausan na la king lagyu, at panimunan na la king pamaglual da. At nung alual na na la ngan, manimuna ya karela at tukyan de ring tupa, uling balu de ing siwala na. Dapot e re tukyan ning aliwang tau, nune takasan de, uling e re baru siwala ing aliwang tau." Sinabi neng Jesus iting talinhaga karela, dapot e re aintindian ing buri nang sabian. Inya pasibayu nang sinabing Jesus karela, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, aku ing pasbul ning kural da ring tupa. Ding sablang dinatang makauna kanaku, mapanako la at tulisan. Dapot ding tupa, e da la pakiramdaman. Aku ing pasbul. Ninuman ing lungub king kapamilatan ku, miligtas ya. Malaya yang lungub at lual, makatagpu yang pastulan. Datang ya ing mapanako, ba ya mung manako, makamate at manyira. Dinatang ku, balang mikabiebie a labis-labis." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Magrasyang abak pu kekayu ngan. Sige pu, paki-greet yu pu ring kasiping yung happy Sunday morning. Sige pu. The first duty of love is to listen. Ing mumuna na pung obra ning lulugud, apin ing makiramdam. King Kapampangan, masanting ya pu itang amanung makiramdam. Kasi ho, para sinasabi niya, hindi lang pandinig yung gagamitin mo, aliwa mu, ing kekang balugbug. May kasamang puso, may pakiramdam. Nya, lawan tala pu ring karanasan tamu, nung ninung pakiramdaman tamu, at ninung e tamu pakiramdaman. Among ninu pu wari ring e tamu pakiramdaman? Mapilan pung e tamu pakiramdaman? Ding kasaman mu, e mu buring kasabi rin, uling e mu buring pakiramdaman. Ding kapate mu, antimana pu, automatic, balamu sasara ing balugbug tamu, potang magsalita ne ing kapate tamu, ing e ta buring tau. Ding taung e mu buri, ding e mu kayalyadu, manyayang yang wawayan. E mu ne man pakiramdaman. Ninu naman pu ring taung pakiramdaman tamu? Ding taung pakiramdaman mu, apin ding kaluguran mu, ing palsintan mu, yang minsan alang kwenta ing sasabian na, alang kwenta ing kwentu na, but because kaluguran me, pakiramdaman me. Because again, listening is a sign of love. It is indeed the first duty of love is to listen. Ing mumunang obra ning metung a lulugud, apin pu ing makiramdam. Pag nagmamahal ka, makikinig ka. Among, obat kukwentu ya pu kekami rin, obat sasabian ya pu kekami rin? Because today we heard in the gospel, kaniti pung ebanghelyu, it's the Good Shepherd Sunday. At ngana, ding tupa ku, pakiramdaman da ing siwala ku. And another version ngana, "My sheep hear my voice, they know me, and I know them, and they follow me." Ding tupa ku, pakiramdaman da ing siwala ku, kilala da ku at kilala ku la, at nanu pa sabian na, tutuki la kaku, tutukian da ku. Nung apansinan yu pu, ngana, bayu la tuki, before they follow, they first listen. "My sheep hear my voice. They know me and I know them, and they follow me." Makiramdam la pa, bayu la pu tutuki. Importante ya pu ing makiramdam. Pag hindi muna paggawa, pakikinig muna. Importante ho yung pakiramdaman me pa bayu ka mamintu. Uli pung ating kwentu, ini pu tutu yang milyari, seminaryo. Atyu ke pu karin, deng dati ri Among John Paul, di Apo Red. Atin ke pung metung a koyang, king seminaryo kanta, pasali ya pu kening metung a forerunner, pasali ya pung highlighter. Detang highlighter pu, potang mamasa kami ban kanta, atandanan mi la ring babasan mi. Anyang meko ya, kabalik na pu, magdala ya lighter. E pa mekiramdam. Anya pin importante, importante pu, apin tang bayu ka mamintu, bayu ka tuki, apin ing makiramdam ka pa. And you know, today, malinaw na malinaw ho sa atin, who is the Good Shepherd? Ninu ing mayap a pastul? Alang aliwa nung i Jesus. At sasabian ne pu kekatamu ring dalit a pakibat, ninu ing mayap a pastul? The Good Shepherd, palagi yang atyu, liligtas no king panganib ding tupa na, iyang manimuna karing tupa na. Pero, ing buri ku pung lawan tamu ngeni at akit. Nung ating mayap a pastul, ninu retang mayap a tupa? Balu taya ninu ing mayap a pastul. We know who is this Good Shepherd, and it is Jesus. Pero, ninu pu ring mayap a tupa? Ninu ring tupang tutuki kang Kristo Jesus? E na pu sinabing Jesus, e na sinabing Jesus, "My sheep are perfect. My sheep never get lost." E na pu sinabing, "Ding tupa ku apin detang perpektu. Ding tupa ku apin detang e mawawala." No. Pero ing sinabi na pu, "My sheep hear my voice." Makiramdam la, nakikinig sila, kinikilala nila yung tinig ko, at sumusunod sila. Kaya ang sukatan sa pagiging mabuting tupa, Hindi naman yung pagiging walang pagkakamali. Hindi naman yung perpekto. Ang sukatan sa pagiging mabuting tupa, hindi naman yung walang sugat. Hindi yung hindi ka naliligaw. Ang sukatan sa isang pagiging mabuting tupa, apin itang biasa kang makiramdam. You listen. Pakatandaan ho natin, iba yung naririnig sa nakikinig. Malyari pu ngeni, daramdaman yu ku mu, pero e na ku man talaga pakiramdaman. Iba yung naririnig sa nakikinig. But ang sukatan sa pagiging mabuting tupa, yung nakikinig. Hello? Atyu kayu pa pu? Makiramdam kayu pa pu? Pwede pu kasing sabian tamu, daramdaman me, pero e me pakiramdaman. And you know, we ask now ourselves and examine ourselves. Lawan tala ring kekatang sarili. Are you a good sheep? Mayap kang tupa? Lawan tala ring sarili tamu, kapilan tamu pin biasang makiramdam? Biasa ka pa bang makiramdam? O buri mu ika nang pakiramdaman? Apat pung bage a pwede tamu lawan king sarili tamu nung biasa tang makiramdam. Mumuna pu, ing taung makiramdam, biasa ya pung magbaba. Aliwa mu pane yang ustu. Nung migkamali ya, agyu neng tanggapan ing pamagkamali na, at agyu nang paustu nanu man ing mali kaya. Aliwa pu itang ika nang migkamali, ika pang matapang. Dakal pung taung makanyan. Ila nang mali, ustu mu na la, pero e la kasi biasang makiramdam. Pero ing tutung makiramdam, apin itang biasang magbaba at magpakumbaba. Nung mali ya, tanggapan na ita. Nung atin e ustu, agyu nang baywan ing bage a ita. Bakanta ya pu ing mumunang biasang makiramdam. Kakadwa, ing taung makiramdam, balu na pu, aliwa mu ya ing importante. Dapat la naman pakiramdaman ding aliwa. Potang makiramdam ka, pakit mu at apakit mu, aliwa mu ikang bida, aliwa mu ikang sentro, aliwa mu ikang dapat dang pakiramdaman ding tau. Bibie ka mu naman ulaga karing kapara mung tau, ban ila mipakiramdaman la mu naman. Apin pu ing kakadwa ita. Ing katlu, ing taung biasang makiramdam at asabi tamung mayap yang tupa, e na la ngan pupulutan at gagawan nanu ngan ing daramdaman na. Biasa ya pung mangilatis. E pu e gana-ganang daramdaman tamu ustu. E pu e gana-ganang sasabian na kekatamu ning yatu dapat tang pakiapusan. E pu e gana-ganang ustu dapat tamung gawan. Lawan tala pu, nanu la retang ustu ampong e ustu king pamibie-bie tamu. Dakal pu mipapakarok king makanyan. Dimdam de mu, e da ne man binerify, e da naman linawen nung tutu. Tsaka de kinuwentu karing aliwang tau. Nanu pu ing aus ken? Chismis. E wari pu. Chismis. E do balung sara ding asbuk da. Anya pin dakal pu mipapate, dakal masisirang relasyun, uling e la biasang mangilatis king daramdaman da. Kaya namu pung kekatamu, karing manungkulan. Sinabi na ning COA, ning Commission on Audit, ang mega, kinua no rin. E la mali no rin. Pero ala pa mu rin karing aliwang tau. Makasara pa mu rin ing balugbug da. Makasara pa mu rin ing mata da. E la biasang makiramdam. At kapat at katataulian, ninu ing biasang makiramdam? Ready na kayu pu? Ninung kapat? Nanu ing kapat? Ready na kayu pu? Ing kapat, ing biasang makiramdam, e mag-cellphone potang kasabi me. Dakal na kayu pu a-encounter sigurung makanyan. Kasabi me, pero dudutdut ya king cellphone na. Misasabi kayu, pero aliwa la ring kasabi na. E la biasang makiramdam. Anya pin metung yang paganaka kekatamu ini. No? Ita kabastusan ta. Potang atin kang kasabi, pakasabian me, mata king mata, lupa king lupa. Mapilan la mu pu reni karing pwede tamung lawan king sarili tamu. Yes, we know who is the Good Shepherd. Who is this Good Shepherd? It is Jesus. Lilingapan na katamu, ingatan na katamu, e na kata paburen mipariwara, dalan na katamu king mayap. Pero ikatamu, mayap tamung tupa. Mayap tamung talatuki na. Pasibayu pu, the first duty of love is to listen. At nung buri mung abalu nung mayap kang pastul, lawan mu nung biasa kang makiramdam. Maralas pu, mawawala tamu, e uling e tamu perpektu, e uling makasalanan tamu mu. Ali, mawawala tamu, uling e ta biasang makiramdam. Nya pin kaniting kaorasan, bisa ko pung e malili king pamibie-bie yu. Bisa ko pung e mangalili at mipariwara, midala nukarin-nukarin man. Agkatan da kayu pu. Tahimik tamu ngeni. Pakiramdaman taya ing siwala niting mayap a pastul. Amen. Talakad tamu pu. Abe-abe taya pu ngening ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Aduan tamu king Ginu tang Jesucristo, ing ya ing maging pastul ding sabla tang kapatad. Nga tamung manalangin, Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ginu, panimunan mo king koral mung tupa ring sablang maniwala at tatanggap king kekang amanu, at antimurin ding marayu pa kaniti. Inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ginu, antabayanan mo ring manalig king katuliran, at antimurin ding e pa ginulut king pamagbengansa. Inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ginu, manatili mong antabayanan ding kekang kakaluguran, tuntun king ustung dalan, at ibalik mu la ring mebating karing lambak ning karalumduman at pamiskasala. Inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ginu, manatili mong antabayanan ding mibubuklat karing paspul da karing kapatad dang atyu king pamangailangan, at antimurin karing e makakilala king siwala mu. Inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ginu, antabayanan mo ring magnasang makibat king aus mu, at ding e pa menakit king bokasyun da king bie. Inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Antabayanan mo ring manimunu king kawan mu kilub ning Santa Iglesia, at pasawigan ing sigasig da ring magpabaya king obra ra. Inya ngaming manalangin. Ginu, kaluguran mu kami, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ginung Jesus, panimunan mo ring binie ning Ibpa keka, Ipanalangin mi king ila ngan mikabie la, at ing bie mu karing kaladua ra, maging masigla, ganap at alang kupas. Ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapurian ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ginu, ibayu mu kami, kapamilatan da reting misteryu ning pamanyubling mebie. Mananu na sanang ing alang kupas nang obra ning kekaming talapanatbus, pagdala na king alang anggang tula. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu at Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus a maragul a tula, kaniting panaun ning pamanyubling mebie. Inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Keya dinatang ing munag ning bayung panahun, ing makabang pamag-ari ning pamikasala, mepupus na. Ing mipahamak a yatu, mirinan yang bayung bie, at ing tau misan pa, megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit da ing keka ligaya. Lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngamingan pupuri. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kunan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kunan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban kanita, mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan ampo ing pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu kaniting katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Leo ka-14, ing Papa mi, i Florentino, ing obispo mi, ding sablang obispo, pari, diakono, at deting anak mung tinipun kaniting kaorasan a ini. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyaun a bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. King katahimikan da pu ring kekatang pusu, pangadi tala ring kaluguran tamu king bie a minuna na kekatamu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kayabe ring apostol at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Anting metung a pamilya ning Dios, abe-abe tamu pung maus karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamag-ari mu, pagkalub mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampo ipatawad mu ding sala mi keka, patawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Iligtas mu kami, O Ginu, king sablang marok, Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at layun meng pamayapan ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Anting metung a pamilya ning Dios, pakit tamu pu ngeni, ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan. Oyni i Jesus, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Amen. Manalangin tamu. O mayap a pastol, linusan meng mipnung lugud ing kawan mu, at ding tupang meyatbus king mal nang daya ning Anak mu. Papangaintuliran mu lang tairan king pastulan a alang anggang kapupusan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pasibayu pu iting kapat a Domingo niting pamanyubling mebie, paganakan na kekatamu. Para pu karing ating edad na at makatua, mabiasa tamu pa mu rin pung makiramdam karing anak. Dakal tamu pu abalu karela. At para karing anak, mabiasa tang makiramdam karing mangatua at karing pengari tamu. Uling e da kata pa buring malili ring taung areti. Nya pin, ninu reng mayap a tupa, apin detang biasang makiramdam. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iduku yu ring buntuk yu at manigap pu king bendisyun ning Dios. King pamanyampalataya kayu, mengabait kayung miyuman king binyag. King pamibie-bie yung banal, papangaintuliran yu naman sanang miyagum kayu king maligayang kakarinan na karin banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, kambe da ring kekayung buung pamilya, Ibpa, Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Iting misa midaun ne, ume na kayu king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.